Malam nyoe lôn keuneuk sambong peue nyang geutanyoe meudoa pada malam nyang ka likot. Ka lheueh lôn peuleumah bak gata, nyoe peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn tuléh lam buku Aceh Rot Mata Dunia. Pakriban di gob watée jajah geutanyoe. Mulai rhot masa Belanda peue peugah, rhot masa Jepang peue peugah, nyoe rhot masa Jawa nyoe peue peugah. Saban. Watée itamong Jepang ilée, oh, Belanda ilée. Phon that jak mita ureuëng Aceh beujeuet keu lheueh jih. Ureuëng Aceh nyang jeuet ibloe. Ibayeue péng meuruwa teuh item teutôp jih, hana imeuseutia ngon bansa droe. Nyang jameun ureuëng nyan geupeunan lé ureuëng tanyoe geuhôi lheueh. Ureuëng lheueh rumoh, lheueh nanggroe, lheueh agama, lheueh bansa, lheueh adat, lheueh huköm. Di narit lheueh, ka jeuet keu arti jih pengkhianat. Nah, teupeue? Lam masa prang Belanda ilée, inoe. Mulai Belanda ideh i Banda Aceh, i Putrajaya. Soe nyang jeuet keu lheueh rayeuk phon, Teungku Nek Meuraksa, Ulèe Balang Meuraksa. Bèk nyang meudamé ngon, peue nyang meudamé dah, nyang meunyeurah. Watée Putrajaya nyang gohlom trok keu jaroe musoh, gobnyan ka geujak meunyeurah. Ka geujak peugöt rakan ngon Belanda, Belanda nyang keu gobnyan keu peugawée jih. Ulée ureuëng nyoe geuboh nan nyan, Teungku Nek Meuraksa nyan lheueh phon di Paya Aceh. Óh lheueh nyan, nyan Panglima Tibang. Lheueh nyang keudua. Óh lheueh nyan ramé-ramé lom dum laén. Keupeue Belanda yue ureuëng nyan? Meunyoe hana lheueh, hana geujaroe gaki jih lam kawan ureuëng Aceh, han keumah ipeutalok ureuëng Aceh, hana jiteupeue rahsia geutanyoe. Lom pih lheueh nyan ingui keu sarong jaroe jih nyan. Óh lheueh ureuëng-ureuëng peugawée nanggroe Aceh, panglima-panglima prang, ulée-ulée balang, nyan meunyoe geuseutôt Belanda, nyang keu iboh nan lam masa Belanda ilée, zelfbestuurder. Ka jeuet keu raja ubit-ubit nyan. Ureuëng nyang peurintah padum boh mukim sapo. Nyang ipeugét lam masa Belanda iboh nan zelfbestuurder. Nyan nanggroe Aceh bagi 116 boh ulée balang. Óh lheueh nyang keu 116 droe raja-raja zelfbestuurder. Artinya, ureuëng-ureuëng barokon peugawée keurajeuen Aceh, ulée sagoe keurajeuen Aceh, juga nyang keu iék pangkat bacut Belanda, supaya geutem keureuja sama ngon jih, wajéb keulok. Padahai watée nyan keurajeuen Aceh, teuntra Aceh, pemerintah Aceh, negara Aceh hana meunyeurah keu Belanda. Mantong teungoh muprang. Oleh Aceh lé Belanda itamong Jepang. Itamong Jepang, nyan sistem nyang ipeugét lé Belanda, ipeulara Jepang. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang keureuja sama ngon Belanda, nyang ipeugét inoe keureuja sama ngon jih, pi kon ngon rakyat Aceh. Jadi, kata-kata zelfbestuurder, pemerintah keudroe, tuka lé ngon basa Jepang, jeuet keu sunco. Na peue, na tahu dia? Hana. Jeuet keu sunco dan nyang leubeh rayeuk meunan gunco. Paléng ka yue ka itamong Jawa. Nyan sistem penjajahan Belanda, sistem penjajahan Jepang, ingui lam Jawa, trok uroe nyoe. Ituka nan, nyan sunco, ka ituka ngon basa Jawa nyoe, ipeugah gantoe ngon camat. Gunco, Nyang ka jituka inoe ngon bupati. Na teupeue? Ka lôn tuléh dalam buku Aceh, kan? Saya baca. Jadi, peue nyang ipeunan bupati uroe nyoe, ipeunan camat uroe nyoe sama dengan Sunco ngon Gunco lam masa penjajahan Jepang, sama dengan Zelfbestuurder di masa penjajahan Belanda. Artinya, awaknyan ya mandum pengkhianat. Na tak? Ka ijak buet ijak balek-balek na. Peue hakikat jih? Nyan awak lheueh nyan mandum. Ka ijak tuka-tuka nan. Nyoe lagèe nyoe. Nyoe pat sidadu Belanda keuh. Ya, orang tu, Pak. Dia kan, ya, Frans. Ini pilihan dia. Pilihan dia kita sudah jawab. Nyoe bukan alamat nyang peureulèe. Bantu gata nyoe kok mok kawat suntik. Jadi bak saboh masa ilèe, ureueng nyang jeuet keu nyang jipalak di Belanda masa peurang Belanda geuboh nan lheueh. Nyoe artinya mata-mata, artinya pengkhianat. Makin ramé lheueh nyan keu Belanda, jih makin jroh keu jih. Karena ureueng Aceh ban tilingka. Nyan keu pageue jih nyan. Tapi rot masa Belanda, han jiteumé ureueng Aceh. Peue lagèe na bak jipeugah ureueng Aceh tem keu lheueh. Meunyoe na ureueng tem, na nyang tem. Awak ulèe balang, awak lôn reutôh droe, biet-biet panglima dibang. Tapi hana ramé. Malèe ureueng han jeuet jak, hana ureueng Aceh sidroe nyang jak sôk uniform Belanda jifoto lagèe Jawa. Perasaan kebangsaan Aceh mantong kong lagèe nyan. Peue tajak peugöt droe deuh keu asèe meukurang. Nyoe Belanda ka geupandang hina, ureueng nyang Aceh nyang jeuet peuleueh nyan makin leubeh hina. Nyan sikap ureueng Aceh yôh mantong meurdehka. Nyoe uroe nyoe, Jawa ka keumah jak peusapat ureueng Aceh jeuet peuleueh, jak boh nan camat, bupati, kodim, kodam, na teupeue. Ureueng nyang dang rot jih, nyang peubeuna jih, jajah Aceh. Ureueng nyang ka jeuet keu peugawée jih, ka alat jih. Nyang mandum lheueh. Ureueng nyang peukong, musoh teuka inong droe-droe. Nyoe? Nyoe gata lôn yue seumiké. Nyoe, ya? Jadi, meunyoe inoe Belanda ngon Jawa mantong keumah ipeugöt, inoe ka tamah lhèe, tamah saboh grup treuk, ka na Aceh inoe. Sajan Belanda, inoe Jawa, Belanda ka igantoe lé Jawa, sajan Jawa inoe jih ka keumah jak cok ureueng Aceh yue peudong meutilingka. Ureueng nyan mandum jeuet keu ureueng jih, jeuet peungawal jih, jeuet keu ureueng jih yue uneuen. Ureueng nyang jak dong bak jih. Lagèe si Gadai pat Tiro. Zakaria, awak Sibreh, si Gadai awak Tiro. Jih jak poh ureueng nyoe, jak poh Teungku Zainuddin pakai. Jak timbak lé si gadée. Óh lheueh nyan Yusuf Ahmad, jitimbak lé si gadée. Si Zakaria nyoe keupala Kodim di Tiro. Jih nyang atô, si gadée nyang peugét. Bandua awaknyan tau lheueh jak timbak awaknyoe, tajak timbak jih. Hana tateumé jak bak Jawa lom, keunan jih geupageue Jawa, jih nyang peugét, peue nyang Jawa peugét. Lam deh dua droe Jawa meusti maté. Ya? Pih nyoe ka dua droe Aceh. Warna lom. Ulée uroe nyoe, dek na ramé ureuëng Aceh ka item tamong lam teuntra Jawa. Pakon? Hana lé keusadaran politik, hana jiteupeue peue makna nyoe mandum dalam arti politik, dalam arti keubangsaan, dalam arti seujarah, dalam arti keupeuntengan nasional Aceh, peue nyang jipeugét. Kadang-kadang hana jiteupeue. Pih tapeugah pih hana jipatéh, tapeugah jidawa geutanyoe. Oh, ka. Peue nyang lôn keuneuk peugah nyan? Lôn keuneuk peuphom bak geutanyoe. Dalam agama Islam na masalah-masalah khilafiah. Peue makna masalah khilafiah? Nyan masalah-masalah ubit-ubit, masalah-masalah nyang jeuet geutanyoe hana sapeue pham, tapi hana i luwa Islam. Lagée miseue, peukara-peukara buet sunat. Padum rakaat seumayang tarawih? Na ureuëng seumayang lapan rakaat, na 13 rakaat, na 20 rakaat. Nyan han jeuet tajak peudong hujah. Buet-buet sunat jeuet tapeubuet dek nyang galak teuh. Tapi peukara maté, peukara maté syahid. Nyoe kon masalah khilafiah. Kon masalah leubeh kureueng. Kon masalah kui. Nyoe han jihan tapham beutôi-beutôi. Peukara maté syahid, nyoe kon masalah khilafiah. Soe nyang maté kafé, soe nyang maté syahid, nyan kon masalah khilafiah. Watée ureuëng maté, na taingat, na tom tajak. Bak sirat ya, watée na ureuëng maté, peue bak geuteuleukén ureuëng. Innal mauta haqqun, maté nyoe saboh keubeunaran. Innal qabra haqqun, jeurat. Kata bak tatamong lam jeurat nyan saboh keubeunaran. Innal jannata haqqun, syeuruga nyan saboh keubeunaran. Innan nara haqqun, neuraka nyan saboh keubeunaran. Inna su'al wa nyan. Mungkar wa Nakir nyan haqqun, keubeunaran. Udeb teuh cit sigoe sagai. Maté teuh pih sigoe. Nyoe peukara nyang paleng peunteng lam agama Islam. Tujuan agama supaya geutanyoe umat tamaté jroh. Supaya geutanyoe umat lheueh taudeb lam donya nyoe, lheueh tateumé tamong lam syeuruga. Tujuan ibadah, cuma udeb teuh nyan. Cuma meuteumé tamong lam syeuruga. Watée maté. Jadi, artinya, jeuet tamong lam syeuruga meukarat maté? Hana, nyoe saboh uruek nyang han, saboh pintoe nyang han jihan tamong. Pintoe nyang keuneulheueh keunan. Nyang peuteuntèe nasib gata. Oleh sebab nyan, dalam peukara nyoe han jeuet peugah keusalahan. Nyoe kon peukara nyang jeuet jak meudawa. Toh nyang maté syahid, toh nyang hana maté syahid. Nyang maté syahid jaminan gunci mu nyang tamong syeuruga. Ha? Nyang hana maté syahid tamong neuraka. Nyoe hana jeuet syubhat, hana jeuet. Nyoe kon masalah khilafiah, nyoe masalah iktikad nyang han jihan tapham beutôi-beutôi. Dan keu geutanyoe oleh Allah ka neupeu meureutôh boh ayat dalam Quran ka neupeugah, Peue soe nyang maté syahid, soe nyang hana maté syahid. Soe nyang maté syahid, ureuëng nyang meujihad. Peue huköm jihad? Kan ka lheueh teupeue, ka trép that teupeue peue nyan. Hana peureulée ulang lé maknanya. Nyoe geutanyoe nyang mujahid, geutanyoe nyoe peuwajéb jihad. Geutanyoe nyoe peuwajéb muprang. 17 boh alasan. Surat-surat Al-Quran, surat Taubah, surat Al-Anfal, surat Al-Maidah, surat Al-Baqarah, nyang peunoh ngon peurintah jak muprang. Phon that ilée, ada phon that. Soe nyang maté syahid? Peue makna maté syahid? Nyang maté syahid, ureuëng nyang jak muprang bak sabilillah, bak prang sabi. Peue makna prang sabi? Nyang ka lheueh geupeucayai lé ureuëng syik tanyoe lam hikayat prang sabi. Hana ragu-ragu sagai peukara nyan, hanjeuet ragu-ragu sagai. Nyoe geutanyoe ureuëng nyang meujihad. Maté tanyoe, maté syahid. Sabab tajak peudong huköm Islam. Tajak peudong neugara Islam. Tajak lawan keuzaliman. Tapi ureuëng-ureuëng nyang hana, boh saboh nan jih salaf beustiuda lagée masa Belanda, boh iboh nan gunco, cunco lagée masa Jepang, boh iboh nan bupati, camat, kodim, kodam. Boleh jawab ureuëng nyoe, nyan jih nyan lam malu. Nyoe tawakan? Na maté syahid jih? Ha? Hana. Nyoe keuh nyang jeuet keu peukara lam agama Islam, nyoe pokok. Uboh. Ureuëng nyang lawan Tuhan. Soe nyang jak poh lé awak lôn nyan? Geutanyoe, soe nyang jak poh Zainuddin Pakè? Yusuf Ahmad ipat Iglé nyoe. Si Gadée Aneuk Miet Tiro, si Zakaria Aneuk Miet Sibrek, capat teuka i Aceh. Pi awaknyan lheueh. Geutanyoe jak prang. Pakon jak prang tanyoe? Bak geutanyoe tajak lawan Jawa, tajak peudong neugara Islam. Jih jak dong rot ureuëng musoh neugara Islam. Cak peue iboh nan? Nyata? Maté jih, maté kafé, kon maté syahid. Mé ureuëng Aceh hana galak jak tanyoe, hana lé Islam ureuëng Aceh, Jawa ureuëng Aceh jak peugah nyan. Apa? Jih keu kafé hana lé nyoe. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Dia masih hidup, liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Mesti beuna nyang beuna. Peukara nyang salah. Apa? Walau karihal mujrimun, bah that ureuëng nyang paléh-paléh hana galak. Panglima Dibang. Ya. Na syahid? Paki jih. Jadi, payah tapike beutôi, bèk keumah ipeuseumé dia, bèk keumah somoh. Ulôn na jak peugah, nyoe peukara nyang deungoe trang, tudong keudroe nyang peukara. Na jak peugah, oh, hana takheun hana syahid keu ureuëng. Hana takheun hana syahid keu kuakèk. Ya? Nyoe hana meusaboh ngon beukiban ma nyang dui meukawen. Nyoe peukara ureuëng syahid bak peudong jihad antara musoh ngon geutanyoe umat Islam. Hanya karena masalah laén-laén, meucawa-cawa, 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 keuneuk hana tu'oh lé teumike. Nyoe peukara nyang jiôh lé na, hana jeuet peutamong, hana rot peutamong. Oh, teumakot tu hi, lam pi misi ureuëng kiban ureuëng nyang peunikah lé kuakèk, peue na, peue na kuakèk, na lôn teupeue, ci tuléh teuka, peue arti nyan? Tuléh lé, soe jeuet tuléh. Peue kata-kata? Pat teuka. Na trok bak na namiet nyoe ipeunan sidroe kuakèk. Kuakèk, jih ka jiteumé cok seunjata musoh. Nyoe guna kuakèk nyoe. Nyoe ba peugah kan? Kuakèk. Kuaket. Nyoe peue jih? Kuaket. Nyoe meunyoe urus hikayah Aceh. Ha. Boh lagèe tuléh nyoe kiban? Meunyoe awak nyan tuléh. Apa ya? Jadi nyoe kuaket. Kanto Urusan Agama Kecamatan. Ya, ya, ya. Oh, jadi meunoe. Nyoe hana meusambông ngon syahid. Meunyoe ureueng jipeunikah lé kanto urusan agama kecamatan, beuthat watèe nyan ata jawab, nyoe nikah nyang peugah nyan sah pakon? Wali ka geupeubeuna. Ya? Mangat mantong. Nyang ka geupeubeuna lé wali. Nyang ata nyan ipeugah ateueh nan dua kalimat syahadat. Ateueh nan Allah, nyan ka sah. Nyan hana meuhubong ngon geutanyoe syahid ngon hana syahid. Nyan hana meuhubong ngon meukiban lheueh nyang maté. Nyan keuh jeuet, watèe geutanyoe tacok balasan tajak poh, tajak poh lheueh, si Gadeng ngon si Zakaria. Nyan peue keujadian? Nyan na ureueng nyang meudoa keu jih. Na ureueng nyang meudoa u rumoh jih. Dan ulèh Jawa ipaksa mandum ureueng meuseujid-meuseujid seumayang rayeuk keu awaknyan. Ipeugah nyan mantong boh Aceh. Peue makna? Artinya mantong boh Aceh hana geuteupeue lé keubeunaran, ka thok mok ureueng gadek nyan. Dan lé ka beungoh-beungoh geutulak. Nyan ata hana patut sagai tiang meudoa ngon tu. Tiap peusaban maté syahid ngon maté hana syahid. Nyang meunan ban saboh Aceh ka lagèe nyan teumikir, nyang keu jih hana meurdehka, nyang keu jih ka ijajah tu. Nyang keu jih keumah ipeudong Pancasila. Nyang keu jih keumah ipeugah, punya ipeugah ijawab. Jadi, nyoe lam peukara nyoe, hanjeuet sagai teumok-teumok. Meusti tapeugah beutôi. Mampu, kan? Hanjeuet teumakot tu. Nyoe keubeunaran. Liyubtilal batila, liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal mujrimun. Nyan keuwajéban Islam. Nyang beuna meusti tameurit, meusti tapeugah nyang beuna, meusti tapeugah nyang beutôi. Awak nyoe buet peunteng keunan. Tujuan agama, beupeue mangat tatamong syeuruga. Artinya, tamaté syahid. Nyoe buet nyoe buet teusambong. Lagèe indatu geutanyoe ka geusyahid, nyan meunan geutanyoe syahid. Lagèe lheueh awai-awai lé maté hana syahid, meunan cit lheueh ureueng nyoe maté hana syahid. Tabah hana yôh inan lheueh lé, ka yôh inan peue laén. Nyan ureueng-ureueng nyang meudang rot musoh, nyan saban cit ngon nyang gamba takalon lam buku nyoe. Ikai gantoe uniform, kai gantoe bajèe seragam, kai gantoe kupiah, kai gantoe nan. Nyoe di Aceh ureueng nyoe. Nyoe geutanyoe ka tapeudong, ka tapeunyata neugara Islam, neugara meurdehka keulayi di Aceh. Ka tapeudong hak tu. Bandum ureueng nyang meusapat sajan geutanyoe, seuh geutanyoe, nyoe geutanyoe nyang maté syahid. Bandum ureueng nyang ijak dong rot Jawa, ureueng Aceh nyang ijak dong rot Jawa, nyan hana maté syahid. Meunyoe keumah ipeulangoe ureueng Aceh nyang peugah jih maté syahid, nyan artinya meunyoe nyan diterima ka hanco ureueng nyoe. Ka kon nyang geutanyoe peugah. Ka tajak peuguna musoh. Tapi, keumah ipeungaroh dek nan ramé ureueng Aceh dalam peukara nyoe. Nyang keu dumna ureueng Aceh nyoe ka sisat. Pakon ulama-ulama nyang na Aceh hana geujak peunyata deh. Geuimbau atau geupeugah. Ulama-ulama nyang beutôi lagèe di Aceh lagèe Teungku Ibrahim Abdullah, Kepala Jabatan Agama Pidie. Ubat tapeunyata Aceh Merdeka laju geuék u glé keudéh. Geutinggai Ketua Jabatan Agama nyang pat Pidie. Jak ék u glé. Hana lé geutueng gaji, hana lé geutueng sapeue. Nyoe ka wajéb geumeudong saja. Nyan, nyan ulama. Ka syahid. Thôn 79 syahid. Teungku Idris Ahmad. Ulama. Ka syahid. Teungku Idris Aleben. Ulama ka syahid. Soe peugah hana ulama beutôi nyan? Nyoe, nyoe. Nyoe tasambong keulai seujarah. Tiep-tiep watèe tapeugah geutanyoe tasambong keulai seujarah, meusti taingat nyoe seujarah Aceh nyang beutôi nyang geutanyoe sambong. Na ureueng peugah, ban tapeugah seujarah Aceh, ka jipeugah buku Aceh Sepanjang Abad. Nyan kon geutanyoe nyang karang nyan buku nyan. Seujarah Aceh lom na jituléh le lé Ali Hasyimi nyang. Nyang seujarah nyan mandum ka na rôh gohlom geutanyoe peudong Aceh Merdeka. Nyan meubida that ngon seujarah Aceh nyang ka geutanyoe tuléh seulama tapeudong Aceh Merdeka. Pakon? Seujarah Aceh nyang jituléh lé awaknyan nyan hana beuna. Pakon? Sabab keuneulheueh lé peugah seujarah Aceh nyan jak pulop dalam seujarah Indonesia. Jak peuduek u miyueb seujarah Indonesia. Indonesia hana seujarah, hôi jak peuduek u miyueb nyan. Seujarah Aceh jak ngui, jak peubeuna Indonesia. Aceh nyang kon-kon. Itu nyang hanjeuet tajak ngui nyang seujarah nyang jituléh lé Muhammad Said. Muhammad Said nyoe Aceh Sepanjang Abad. Pakon nyoe seujarah nyang jituléh lé awak nyoe hana kontak ngon hak geutanyoe Aceh, ngon hak politik, hak agama, hak budaya bansa Aceh hana kontak, hana meusangkot. Hai ka teupeue dak meuka lagèe nyang tuléh, hai pi beuteubiet. Lé nyoe, nyang keujeuet seujarah hana beutôi. Nyoe seujarah nyang peubeuna peunjajahan Jawa tu. Watèe lheueh tabaca buku nyan, hana jeuet meutamah ileumèe adak buku seujarah nyang beutôi. Pajan jiteubiet ka buku seujarah nyan? Ka 40 thôn? Ka nyan? Ureueng ka habéh muphom peukara Aceh, Aceh nyang merdeka adak meunyoe meunan. Jadi seujarah nyan jituléh hana jipeukontak ngon hak bansa Aceh. Dalam politik nyoe pat kontak. Dua, até tajak mat, tajak meurunoe. Nyang seujarah nyan, buku seujarah nyan han hu. Tidak kenal itu benar, kenop. Até teuga lampu listrik kan?